Sepenaken. Enggo banci penaken, Nora. Oke, oke, Pertua. Bujur sikataken man Tuhan Dibatanta i bas erpagi-pagi si lampas enda, dan jika kita ersembah ras muji Tuhan. Mari dage sibenaken doa paginta i bas erpagi-pagi enda. Man bebere kami Esri, babandu lagu naku. Dibata kap njagai sagedang berngi, sangana aku medem nderbi nai. Je me da aku bas erpagi-pagi, gelarNdu kupebalin ras kupuji. Wari enda, wari ni Dibata ale, sialoken janah meriahlah ukurta. Dage bana endesken kegeluhenta ale, bas nembah muji kerna si badia. Kawali dage aku gedang wari, meriah tasa geluh sekali. Pesalanglah ukurku genduari, la banci kulakoken si mehuli. Wari enda, wari ni Dibata ale, sialoken janah meriahlah ukurta. Dage bana endesken kegeluhenta ale, bas nembah muji gelarNa si badia. Mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan meganjang i bas Kinirajan Surga, isembah ras ipuji kami Kam, Dibata kami. I bas erpagi-pagi enda, o Bapa, reh kami ngataken bujur man baNdu. Sebab igejapken kami kal, Tuhan, uga keleng ras si lias ateNdu si ialoken kami i bas erpagi-pagi enda. Medak kami kerina, sehat-sehat kami kerina, banci kami ngataken bujur man baNdu i bas erpagi-pagi si lampas enda. Bujur, Tuhan. Ertoto kami man kerina teman-teman kami si muat bagin i bas wari si sendah. Pasu-pasuNdu kami kerina, Tuhan. KesahNdu si Badia si ngajari kami kerina, Tuhan. Gelah kata Tuhan si ialoken kami i bas erpagi-pagi enda, dan si ialoken kami, ras idalinken kami bagi si ngena ateNdu. Bapa si ringan meganjang i bas Kinirajan Surga, bage pe kami kerina anak-anakNdu, si muat bagin i bas doa pagi enda, Tuhan. Pertua kami Bapa Paskal, si ngelitken Zoom i bas erpagi-pagi. Bage pe pertua kami, Nande Yosa, si ngaturken perdalanen doa pagi kami. Bage pe bebere kami Esri, si mbuat pujin i bas tiap erpagi-pagi i bas doa pagi kami. Bage pe Tuhan, i bas erpagi-pagi enda aku sebagai MC. Bapa si ni Surga, pasu-pasuNdu kami kerina Tuhan si muat bagin i bas erpagi-pagi enda. Terlebih-lebih diaken emeritus kami, emkap Nande Jesaya, si nehken kataNdu i bas erpagi-pagi si lampas enda, Tuhan. Bapa, ertoto kami kerna diaken kami enda. Pasu-pasundu Tuhan ia, berekenndu kesehaten man bana sada jabu. Pasu-pasundu usahana Tuhan, pasu-pasundu anak-anak kerina i tengah jabu. Bapa, endesken kami, diaken kami enda ku bas tanNdu, pasu-pasundu kari kata si nibelasken. Diaken kami enda man kami kerina Tuhan, gelah jadi tendang i bas kami ndalani kegeluhen kami. Bujur Bapa, endesken kami doa pagi kami man baNdu i bas erpagi-pagi enda. Reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Man bandu bebere kami Esri, buatndu ka lagunta, anakku. Kata ni Dibata bagi cirus udan, nusur ku doni enda, peturah si nuan. O langit ras doni, kam pe o pertiwi, begiken sorana jadi erpemegi. Man bandu emeritus kami, diaken nande Jesaya, endesken kami man bandu ka. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, meriah kal ukur kami, Bapa. IpemedakkenNdu denga kami i bas jam erpagi-pagi enda, Tuhan. Erkiteken kekelengenNdu si la ersibar nandangi kami. O Tuhan Dibata, bujur i bas kesempaten enda, banci denga kami bergabung i bas link doa pagi wari si sendah enda. Tuhan Dibata, pasu-pasuNdu kami kerina. I bas kami hadir i bas link enda, Bapa, gelah kami ngasup kentisik rende ras muji gelarNdu si badia bage pe ndengkehken kataNdu. Pasu-pasuNdu, Bapa, kata Dibata si iogeken kami, Tuhan, gelah banci erguna bas kami ndalani wari-wari kami. Enda me pertoton kami, Tuhan, alemi salah lepak kami, gelah kami pe metunggung ngaloken pasu-pasu bas Kam nari. Reh kami ertoto erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus, penebus ras pematang kegeluhen kami. Amin. Senina turang i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, jenda iogeken kami i bas Jesaya 30 ayat 21. Jesaya 30 ayat 21. Bahasa Indonesia iogeken kami. Dan telingamu akan mendengar perkataan ini dari belakangmu. Inilah jalan, berjalanlah mengikutinya. Entah kamu menganan atau mengiri. Enda me kata Dibata i bas Jesaya 30 ayat 21. Ya, erkiteken pertuanta Bapak Clara la banci masuk babai tugasna i bas jam doa enda. Jadi itelepon koordinator aku gelah mbacaken kata Tuhan arah buku renungan harian Manna Sorgawi. Ogeken kami jenda, temana Suara Gembala. Jesaya 30 ayat 21 berkata, "Dan telingamu akan mendengar perkataan ini dari belakangmu. Inilah jalan, berjalanlah mengikutinya. Entah kamu menganan atau mengiri." Pertanyaannya, mengapa suara ini menuntun dari arah belakang? Mengapa tidak dari depan? Pertanyaan ini membawa pikiran saya kepada istilah yang terkenal yang dipakai oleh Tuhan untuk menggambarkan hubungan antara pemimpin dan yang dipimpin, yaitu istilah gembala dan domba-dombanya. Ada dua cara para gembala menuntun domba-dombanya, yaitu terkadang mereka berjalan di depan ketika gembala, ulihi kami, yaitu terkadang mereka berjalan di depan ketika ia memastikan bahwa domba-dombanya akan mengikutinya. Namun terkadang mereka berjalan di belakang ketika dilihat ada domba-domba yang bandel dan dengan tongkat yang ada di tangan, mereka memukul domba-domba tersebut agar kembali ke jalan yang benar. Dalam situasi ini, tentulah suara gembala akan terdengar di belakang untuk membawa domba-dombanya berada kembali di dalam barisan. Demikianlah kita mengerti alasan di balik tulisan Jesaya ini diperuntukkan kepada bangsa Israel yang suka memberontak. Ia menuliskan, bangsa pemberontak, anak-anak yang enggan mendengar akan pengajaran Tuhan. Itulah sebabnya Tuhan mengingatkan mereka untuk dengar-dengaran kepada suara yang mereka dengar dari belakang, karena mereka membiarkan Tuhan berjalan di belakang dan mereka berjalan di depan. Acap kali kita pun sering mengalami hal yang sama. Ketika pemberontakan dan telinga yang tidak mau dengar-dengaran kepada Tuhan memaksa Tuhan menggunakan tongkat gembala untuk membawa kita kembali ke jalan-jalannya. Kita baru belajar untuk taat kepada Tuhan ketika semuanya telah terjadi, ketika nasi telah menjadi bubur, ketika jalan-jalan di hadapan kita tidak lagi ada harapan. Namun demikian, suara tuntunan Tuhan tidak pernah berhenti di dalam hidup kita. Dalam kondisi apa pun yang kita alami, Tuhan tidak pernah berdiam. Dengan kata lain, tidak pernah ada istilah terlambat untuk belajar taat dan dengar-dengaran kepada Tuhan. Inilah janjinya bagi anak-anak pemberontak. Tuhan menantikan saatnya, hendak menunjukkan kasih-Nya kepada kamu. Ia bangkit hendak menyayangi kamu. Engkau tidak akan terus menangis. Persoalannya, apakah kita bersedia berhenti dari berjalan suka-suka sendiri dan mulai belajar mendengar suara tuntunan-Nya dan tidak membiarkan Tuhan berjalan di belakang kita? Mari kita belajar menjadi domba-domba yang dengar-dengaran, yang membiarkan Tuhan berjalan di depan dan kita berjalan di belakang. Ingat, ada banyak situasi sulit yang bisa kita hindari ketika kita mau belajar melatih telinga kita untuk mendengar tuntunan suara-Nya. Sebelum kita ke kanan atau ke kiri, jangan bertindak ataupun melangkah sebelum kita menantikan jawabannya. Jadilah domba yang baik, yang membiarkan Gembala Agung kita berjalan di depan dan bukan di belakang. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ioge kami i bas Jesaya 30 ayat 21. Sebagai domba-domba Dibata, kami harus mempersilahken Kam, Bapa, gelah Kam i lebe-lebe kami. Sebab Kam nge patut i lebe-lebe kami, janah kami i belakangNdu. E maka kami sebagai domba-domba Dibata, patut nge kami lalap ersembah man Tuhan, lalap meninggikan Tuhan, lalap memperdengarkan suaraNdu. Bujur Bapa, i bas kata Dibata enda, pasu-pasuNdu kami, gelah ngasup kami makekenca i bas kegeluhen kami. Enda me pertoton kami, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto nembah man baNdu. Amin. Bujur. Bujur kataken kami man diaken kami, diaken Nande Jesaya. Dari kam doa syafaat senda ya, Kak. Oke. Kai si man totonken to? Kataken man diakenta. Kak diaken, totoken bere-berendu ndarami ingan PKL. Ise? Ribu. Kai Ribu? Enda, totoken kami Ribu ya, berkat ku Puncak Ribu, ada acara dari arisan. Maka sehat-sehat ja, selamat kerina. Oke Ribu, bujur. Ah, bujur. Oke, arisan ya. Weh, arisan Palas. Arisan kai? Arisan Palas. Bekas. Ya, aku pelo kutah tah kai, Mami. Palas gelarna, tah kai artina, kai filsafatna, aku paham kele. Kami sada, Kakak Diaken Emeritus. Ya. Beberendu Atnas kalenda tes ku ingan dahin ia, tapi tes secara online. Oh, Atna tes untuk masuk erdahin ya? Oe, tapi tesna secara online. Iya. Bujur, Kak. Oke. Kai nari? Halo, halo, Mami. Iya. Yudi yang, Yuni 1, Mami. Jangan lupa ya. Udah. Yuni masih di sini, sudah pulang ke Kerawang? Belum, Mami. Oh, masih di sini ya. Oke. Kai nari, enggo? Oke, enggo dung, Mak. Oke, oke. Bujur, sampai langa kita seh ku doa syafaat, mari sipuji Tuhan. Man bandu bebere kami Esri, bandu lagunta nako. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa ka kita pagi, Ia tetap si ngkawali. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Tuhan Dibata si nemani, i bas ndele tah pe susah, Ia mereken dalan pulah. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Tuhan Dibata, bas jam erpagi-pagi enda pe Tuhan, ersada ukur kami kerina, nehken pertoton kami, Bapa. Tuhan Dibata tek kami bas paksa enda, hadir denga Kam i bas jam doa enda, janah nggit denga Kam ndengkehken pertoton kami. Bujur, Bapa. I jenda ertoto kami kerna kerina perpulungen Tuhan i tengah-tengah GBKP Tambun enda. Tuhan Dibata tetap si masu-masu. Amin pe la teh kami situasi perpulungenndu kerinana, Bapa. Ntah uga keadaanna, tapi tek kami, Bapa, kemalemen ate lit i bas kerina perpulungenndu. Jenari Tuhan, meriah ukur kami kerina, Raduken perpulungen, raduken runggun gereja, pertua diaken, emeritus, pandita, guna ersembah man Tuhan. Tuhan Dibata, i bas jam erpagi-pagi enda Tuhan, ertoto kami kerna anakNdu Bapa Andre Barus. Meriah kal ukur kami, Bapa. I bas situasi si nihadapina si selama enda, tuhu-tuhu kal menderita ia i bas kinisuin daging kulana. Tapi Tuhan, idah kami enggo teridah kuasa Tuhan, maka anakNdu enda, Bapa, gundari bas pemulihen. Tuhan Dibata, bujur kataken kami, Bapa, i bas Kam ndengkehken pertoton kami kerinana, teridah man kami uga kekelengenNdu man anakNdu enda. E maka meriah ukur kami kerina perpulungen, meriah ka ukur keluarga, Tuhan. Jenari Kam, Tuhan, si tetap ngerana man anakNdu enda, terlebih-lebih man Bapa Andre bage pe Nande Andre, bage pe ras anak-anak, gelah tetap nembah man baNdu, gelah ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Serahken kami anakNdu Bapa Andre ku bas tanNdu saja. Bage pe Tuhan, anak kami Yuni Tarigan, bas situasi pe si nihadapina, usur lit kepanikan i bas ia, Bapa. Tuhan Dibata, labo kal ieteh kami, Bapa, kai si terjadi bas perukuren anakNdu enda. Tapi Tuhan, tek kami man baNdu. Kam ngasup, Bapa, nampati anakNdu Yuni. Kam ngasup, Bapa, tetap nemani ia, tetap mendampingi ia. Tek kami, Tuhan, la kal pernah itadingkenNdu anak-anak si tek man baNdu. E maka man anak kami Yuni, gelah tetap ersada arih ia ras perbulangenna, gelahna tetap ermeriah ukur ia, gelah i bas situasi si nihadapina pe Tuhan, tetap ersada arihna duana. Tuhan Dibata, endesken kami anak kami Yuni, bage pe ras perbulangen i tengah-tengah jabu. Tuhan Dibata, bage ka pe kerna anakNdu Anna, si bas paksa wari enda ia tes online untuk masuk ku inganna erdahin. I bas tes si hadapina pe Tuhan, enda pe Kam si masu-masusa. La terligen mataNdu natap kempak anakNdu enda, Tuhan. I bas kerina persiapen si enggo ipesikapna, i bas kerina wawancara, i bas kerina tes si nihadapina, enda pe Bapa, Kam si nemani ia, gelah banci enda kerina ijawabna, gelah banci enda ilakoken alu la lit kai pe alang abatna. Sehat anakNdu enda, Bapa, tetap Kam isembahna. Tuhan Dibata si masu-masu anakNdu Atna, serahken kami ku bas tanNdu. Bage pe anak-anakNdu si enggo sakit ndekah, Bapa, e maka Bapa Torong, Nande Teza Bangun, Nande Ina Kacaribu, anak kami Deva, anak kami Devi, Oki, Bapa, enda pe la terligen mataNdu natap kempak anak-anakNdu enda. Amin pe situasi sakit si enggo ndekah ihadapina, Bapa, gelahna ia pe, Tuhan, nggit ngataken bujur man baNdu, gelah ula kote kinitekenna, Bapa, i bas situasi si nihadapina, wari lepas wari, penakit si enggo erdenden i bas daging kulana, Bapa. Pasu-pasuNdu anakNdu enda kerinana, Tuhan. Gelahna ngasup ia tetap berserah man baNdu. Tek kami, Bapa, i bas waktuna pagi, ipepalemNdu anak-anakNdu enda kerinana. Serahken kami kerina anakNdu enda ku bas tanNdu saja. Bage ka pe, Tuhan, kerna anak kami Kelvin, si paksa genduari enda ndarami ingan PKL. Bapa, enda pe, Tuhan, enggo isediakenNdu ingan PKL anakNdu enda, tek kami, Bapa, enggo isediakenNdu. E maka i bas waktuna pasti iberekenNdu kesempaten man anak kami Kelvin guna banci ndatken ingan PKL. Tek kami man baNdu, Bapa, la itadingkenNdu anakNdu enda, tapi tetap, Tuhan, Kam nemani ia, gelah tetap ka ia pe, Tuhan, mindo man baNdu arah pertotonna, gelah tetap ka, Tuhan, ia erlajar, gelah tetap, Tuhan, ia berusaha, gelah alu bage, Tuhan, Kam si masu-masu kerina usaha anakNdu Kelvin enda. Bage ka pe, Tuhan, endesken kami man baNdu kerna arisan Palas si berkat ku Puncak guna banci ingan anak-anakNdu enda mpersada arihna i bas arisan enda Bapa, i bas kegiatan-kegiatan si nilakokenna pe Kam si nemanisa, i bas perdalanenna pe Kam si engkawalisa. Kerinana anak-anakNdu enda si tergabung i bas arisan palas enda Bapa, pasu-pasuNdu. Sehat kerinana, seh ia mulih pagi ku inganna masing-masing. Bage ka pe Tuhan, endesken kami man baNdu kerina panitia si enggo ipilihNdu, panitia janji iman, panitia pembangunan, enda pe Bapa, gelahna kerina anakNdu enda i bas kepanitiaan enda ersada arih kerinana muat si mehuli, terkhusus kami ka pe sebagai perpulungen i bas janji iman kami si enggo ijanjiken kami man baNdu Bapa, enda gelah enda pe banci ka ipatuhi kami, itepati kami janji kami Tuhan. Tuhan Dibata, pasu-pasuNdu anakNdu enda si enggo terpilih i bas panitia janji iman, bage pe panitia pembangunan, bage pe panitia kerja rani si lanai ndekahsa ilakoken i bas tanggal 1 Oktober enda. Enda pe Bapa, pasu-pasuNdu kerna panitia enda, gelah kerinana anak-anakNdu enda ersada arih, gelah kerina banci erdalan alu mehuli, seh pagi hari hana Bapa, meriah ukur panitia kerina, meriah ka ukur kami kerina, gelah kai kerina si enggo isosialisasiken panitia, enda banci kerina perpulungenNdu ndalankensa. Bage pe panitia Natal, e mekap anakNdu i bas sektor Geria Asri, enda pe pasu-pasuNdu kerina anak-anakNdu enda, Bapa, gelah banci ka ia ersikap guna ngelitken gelar-gelar panitia, jenari adi enggo ipilihna panitia-panitia si ertanggung jawab guna banci ndalanken acara enda, enda pe endesken kami man baNdu. Kerinana toto kami enda Bapa, la terligen mataNdu, tetap idengkehkenNdu tek kami, toto kami enda enggo ijawabNdu. Tuhan Dibata si masu-masu kami kerinana, ilakoken kami ka aktivitas kami kenca dung doa pagi enda Bapa. Pasu-pasuNdu kami kerina, i bas pendahin kami si erbage-bage. Sehat-sehat kami, mejuah-juah kami kerina Bapa. KekelengenNdu si la ersibar tetap idatken kami, bas wari sesendah enda bage pe wari si ku lebenda seh wari si dekah-dekahna. Tuhan Dibata, enda me pertoton kami man baNdu, i babo si enda alemi salah lepak kami, janah mari dage situtup pertotonta enda alu melasken doa Bapa kami, ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur. Bujur i bas doa paginta i bas pagi-pagi enda, Tuhan Dibata si nemani kita, si engkawali kita. Salam sehat mejuah-juah man banta kerina. Selamat beraktivitas. Selamat beraktivitas, Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin, amin, amin.